pat a la vaisawm intin, tuni tak nilaizan kikhawm khawm kit dei thei ding ah, eima insung mimal bang a buaina un damna hi sêlna i pitu Pathian kiang masa'n kipâk thu i vak gen a. Program hi khat vei sim thâkna hung nei ka, conductor kei le kei kei hi Khaiminthang, hun kot hung la nei ding Nu Baby Ngailalnei. Pauchapna, Bible sim ding hile Nungâk Hoizokim, pâkna la Mother Trio, Pathian thugenna Pa Boipu Malsawm, tuni tak i kimatna ding uh zia hintin. Tu'hin hun kot hung la nei ding e Nu Baby Ngailalnei, ama hun i vak piau e. Pauchapna nei zing tiu. Lungsiatna leh zangaina ka mai la pui zingtu Lalpa, nang in pha ding hoite lei musak a, Lalpa, zingkal a kipat a te tuni nitâk lam tiang a nang in la hepina lei enkol a, la chate haw, la hou in a te haw, mi hi chingte haw lei tu khawm kit ta ziakin a masapen tak in la kiang kipâk in kipâk thu ka hung gen ahi. Lalpa, tuni tak hun ah la chanchinpha ka hung ngaithâk dingte haw leh la pâkna ka hung sak dingte haw hile Lalpa, thil bangkim ah ka kimatna taphottu Lalpa, nangma lopina ka lak un hung chansak inla, Lalpa, tichun ka hung lut lam uh Lalpa, hung on chang in lut ma leng le ka pawt kit lam tiang uh Lalpa, thagau lam taksa malsawmna tamtakte haw ka don theina ding un Lalpa, nang in tuni tak hun a hung kikhawmtute haw zosia hi nang in ka la Thagau Thiangtho ei pawl inlang, sunglam leh pawlam ate ei chawmpui thei le ei suse thei thil tamtakte lak in Lalpa, nang in la hepina'n ei enkol inlang, tichun Lalpa, nang in mi tamtakte haw Lalpa, zia hunte haw leh phatte haw hi chang ut ma ma chang theilo tamtakte haw um zing lai in, Lalpa, keimau ka chit ziak uh leh ka hoi ziak uh leh la lung ka tuak ziak uh hi kei lo in Lalpa, la hepina ziak a zia gual hun hoi leh hun pha mu leh chang ka hiu ti ka het ziakin le, a vêl in la kiang kipâk thu ka hung gen ahi. Lalpa, migilo hing tâklote himaleng le nang in tuni tiang a te haw Lalpa, la hepina dong tâklo ka hi ta diam aw ka ti lai un le Lalpa, nangma'n lei nusia pua, tuni tiang a la hepina lei enkol a Lalpa, khut leh kengte haw, mit leh hate bukim tak mai lei siam a, la pâklate haw, la thu leh late haw a kipawlkhawm thei ding ah nangma'n lei hepinate, lei donsaknate haw hi Lalpa, tuni tak hun a a hung kikhawmtute haw zosia hin Lalpa, muchianna, nangma lamkai, thagau lamkaite haw, mitvaknate haw ka nei zawk thei ngeina ding un Lalpa, nang in ka mimal lungthim chiat ua hin nang in thu hung gen dingin le la panpina ka hung don ahi. Muanna'n tuipi bang ka lam ei zui lai in, biakna la thiangtho la number 256, 256. Lungngai tui bang ka nawk le le, bangchang ziang leng le zia hi din lei hil tai. Bangchang ziang leng le zia hi he din lei hil tai. Ka thagau ding zia hi a hoina. A hoina, a hoina. Setan in thêm in buaina hung tung maleh, zia thutiam hi he zing tang ka. Khrista chun panpi ka ngaidan a he nai. Ka thagau ding gitlo zosia a leng hi. Cross chun gilden zaw ei tai. Ka thagau, ka thagau pâk in, Lalpa pâk in. Kei â ding hin hi Khrista ahi ta hen. Jordan tuipi kinawk maleh, hinna ding a thi kei â ding a khop puai. Ka thagau muang tak a chawl ta ding. Lalpa, nangma la hung phâk ding ka ngak ui. Vantung kâl ngâk lan ka thil ui. Aw angel pengkul leh ka Lalpa aw chu. Ka kinepna, ka thagau chawlna nuam. Setan in thêm in buaina hung tung maleh, zia thutiam hi he zing tang ka. Khrista chun panpi ka ngaidan ahi nai. Ka thagau ding thisan a suak ai. Aw ka gitlona zia hi ngaitua ka nuam. Ka gitlo zosia a leng in cross chun gilkial zaw ei ta. Cross chun gilkial zaw ei ta. Ka thagau pâk in Lalpa pâk in. Ka lungthim gitlo lunung hi. Biakna La Thiangtho la number 369, 36. Ka temple a chansak in, a sung ah hin aw ka Lalpa, kumtuang in hung chêng zing in, la umna chu kumtuang kipâkna na dim. Aw khatvei bêk kimu le hi, khatvei bêk nang hun mu leng, khawvel hoina zosia sâng in, a leza in la hoi zawi. Hung kipiang ka nangma kiang ah chêng dingin, Aw litthan ka gitlona hi, ka thagau hi hukdam in, ka chim ta e thim ah um hi. Hung leng in zing sawl âksi, la hung vâk le ka lungthim kipâk ta'n a. Aw litthan ka gitlona hi, ka thagau hi hukdam in, ka chim ta e thim ah um hi. Hung leng in zing sawl âksi, la hung vâk le ka lungthim kipâk ta'n a. A ban in la chia thei ding, tu'in Bible châng sim ding nungak Hoichok hi ama'n hung la ngal la phan e. Tu'in tak ka Bible châng sim ding ahileh, Ephesa bung 2 châng 1 apat châng 6 chan sim pan i tiu. A thupi: Thina kipat hinna. Nanghaw le la sukkhial leh gitlonateu ziak ah thi la hi lai uh khan, a hun hinsak la hiu a. Malai khan zia khawvel dan gual hin la um un, beinguan ah thuneina lal, thu awilo chate sung ah sêm zingpa thagau dan gual ah chun la um ui. Zia awilo chate lak ah chun eihaw le malai ah khan taksa leh lungthim doi gualte bawl in, i taksa nopnateu gual in i um chiat un. Midangte gual tho ah lungnatna chate piang i la hiu in, ahinla, Pathian chun hepina a hau dungzui ah ei la hepi ziakin, i sukkhialnateu ziak ah thi i hi zing lai un, Khrista tawh kigual in ei suhing ta'n, hepina a hukhing la hi tau hi. Khrista Jesu ah chun ama tawh kigual in ei kaitho in, van mun ah tekhin ei chutsak tai. Tuni tak Bible châng sim uh chu i chan chiat ua ding Lalpa'n malsawmpiak ta hen. Tuni tak i pauchap gualna le nei ding hiu a. Tu'hin kochuam sung ah department tinate hetsak, kihetsak ding kul leh poimaw um leh puan hun vak hung hitin, zia chun pauchap gualna vak het ding a poimaw um le zia chule hun le vak hung theng ngal i tiu. Puan ding khat le ni nepnawi ah um a, kipâk um i sa tu zan ha, nilai zan tung kit theina ding ah Pathian ei mapui ziakin Pathian lopina chang inla, tu zan a Sunday program ding sim thâk masang un a nepnawi pakhat pani puan ding chung puang masang ka tin, kikhop pel phat leh local committeete kha meeting poimaw tak nei dingin i va kihetsak ua chun, tun tak ah hun pantu Nu Baby Ngailalnei kiti kha, ama insung buaina neucha um nalai ziakin, kiginzana ding nu Nemtheina tawh kisângtua hiu ti kha, ken ama kha conductor pa tawh la kihetua ding ka ngansia lam, aman le kei ngansia sawn kit ding hi a khawkna um pua. Amau tigel kha hesasa kisângtua hiu ti chu neucha ka puan lat hintin, i pauchap gualnau i het dingin, khanglaite'n tulai tak in Bible simna hoi tak in, a Bible simnateu ma a sawn zing a, zia chu i pauchapna'n he tin pha tak cha leh kitup tak cha, Bible sim hi i ti phat taleh, i va sim daw mai chule thu chuam i taleh, zan sawt nung lam vang hileh, nupi upa lungleng hem kuam khat, midam maw kuam khat jal hun chung ah mi kingaite'n hoi tak cha ngai sek ahi ziak un, zia kha i thiam leh i thiamlo pa kha thu chuam hilo in, a ngai thei pen a mite het thei ding, a kichian thei pen a kha sim guat ding ahi ti kha, naupang lamte'n a hetthiamlo kha ku leh i va puan sawn hintin, i pauchapna'n delzui tin pel phat leh le nupi upa a tam thei pen i pan thei chan chan pang dingin khanglaite up dingin i va kichial sawn sawn uh ahi. Tarik 12 ta, tha 10, kum 2025 Sunday i program ding vak sulang i tiu. Conductor Pu Pakhaiminthang hintin zingkal lam a aw ka sim hi. Zingkal lam a Pakhaiminthang, hun pantu dingin Nu Ngailunhoi. Bible simna Nu Siami hintin, thupuan hun a um le thilpiak lantu Upa J.S. Kaila local chairman hintin, Sunday School Pu Kapboi hun khâkna ti ding ahi. Zia chu zingkal lam a ding hi khat hung sim tha kit ka. Hun pantu Nu Ngailunhoi, Bible simna Nu Siami, thupuan hun a um le thilpiak latna Upa J.S. Kaila, Sunday School Pu Kapboi ti ahi. Nitâk lam a ding ah hun pantu, hun honna pauchapna i nei piak in Nu Genevieve, Nu Genevieve ei la kisak piak intin, Bible simna nei dingin Nungâk Lalmuanpui, thupuan hun, thilpiak latna Upa Kaitinthang hintin, pâkna la i sak piak dingin Pa Lianlalsiam, thugentu dingin Upa Paulal, hun khâkna hi ding ahi. Zia chu tu zan ei va kihetsak thei le phan a. Pauchapna het leh kipâk thu lei vak genpi ding un. Tuma khan U Joy hi Guwahati lam ah lungkham um tak ah kienkawl a chia kha, i pauchapnateu Pathian in ei dawnhu a, dam tak in in a hung tung kit thei tau a, tun tak hun a hin Pathian kiang ah panpina i la dot pen uh Lalpa'n ei dawnhu a, tu'hin inte a hung puitung kit thei tâk ziakin, tun tak hun a hin kochuam mipite'n kipâk thu ei vak genpi kit leu chun ti ka hung puan ahi e. A dang a um tâk lo le tu kipawng si chu he in eima mimal kul leh poimaw he in tun i umna chiat in pauchapna chu nei ngal. Tu'in pâkna la khat ngaithai tin u, Mother Trio te kipat in. Ama hung sak zo zo leh kei hung ding kit un thugentu Pa Malsawmbawi pa aman hung kilâk zawm ngal ding i hetsak e. Pathian lopina dingin Cross thilhitheina ti Mizo la masa ding ka hi. Thiam le thiam lo chu thu chuam hileh Pathian lopina dingin hung sâng ka. Leilung pian ma a ta tawh kha Lalpa'n min lo he ta. Mahse ka dun sawm a nung in nuam sek ka lo bawl a. Chapona le minthannate um a hringnun ka man lai in, Lalpa cross thilhitheina chuan nun thar min lo pe ta. Hallelujah, ka Lal cross chu ka ngaisâng ber thil dang zawng aiin, cross ei in nuai a min chawltir in, dam takin ka mu. Ka thil lona le thil lonate fel famkim a min puansak a hi, min chawisângtu ka Lal cross chuang in ka kal zel dawn. Khrista a ngaina a ta chu tunge min ṭhen ang le? Saluakna le mualphonate min ṭhen thei lo ang. Ka taksa hi Khrista tân a khenbeh in a lo um tawh si. Ka nun thar Lal Khrista min fak in, lawm in ka zai zel ang. Hallelujah, ka Lal cross chu ka ngaisâng ber thil dang zawng aiin, cross ei in nuai a min chawltir in, dam takin ka mu. Ka thil lona le thil lonate fel famkim a min puansak a hi, min chawisângtu ka Lal cross chuang in ka kal zel dawn. Khrista ai a chan tur dang reng lei a hian ka mu lo. Ama chu ka in humhimna kulbing sâng ber a ni. Musit le el rel a kâr a min umpui in min ṭanpui ang. Ka Lal cross thilhitheina chuang in muang ten ka leng tawh ang. Hallelujah, ka Lal cross chu ka ngaisâng ber thil dang zawng aiin, cross ei in nuai a min chawltir in, dam takin ka mu. kal zel dawn. Lalpa lopina chang ta hen. Kochuam mipite nitâk pha. Tuni tâk a hin keima chanchin ti tai ti, chanchin ti leng ti testimony lam chu ei pua. Ka la zui theilote mipi'n le ei vak hetpi dingin ei hil zel zel ding ah, ti dan in kei gual mi le la la um khâk u leh kisiam phat theina dingin ti'n, ti chu tekhin thu mang ah ken le neucha hung gen ding ka hi. Tuni tâk hun ah ka Bible châng hung sim ding ahileh Isai bung 40, châng 29 kipat a 31 chan, tawh bung 41, châng 10 na zia ti gel vak sim i tiu. I mu chiat tak u le sim i tiu. Thachaute chu hâtna pia'n, mi hâtlote a suhat hi. Khangdawng nalai nasan a chawl un, a chau ta thei un. Khanglaite chule hung sawlsam in kilik in a, himaleh Lalpa ngâkte chu a hâtnau sukthak piak ah um in, mupi gual in a thau un leng sâng in tiu in, tai in tiu in, maleh chawl pua'n au, lam zawt zawt maleh vasam diak pua'n au. Bung 41, châng 10. Zia pen hi kum 2020 kum ah, kum thak zingkâl a ka dawdaw ahi. Ka dawdaw ni zingkâl chu pa ka kipâk ing ka hi, ahi vang keima'n ka zui ngai sek pua. Lau himhim kin, ka hun umpi zing hi, lunglau kin, la Pathian ka hi ngal a, hun hi hat ing ka tin, hun panpi ding ka hi, ka zawna khut changlam in hun domsâng ing ka. Lalpa'n a thu thiangtho i sim i chan chiat ua dingin mal ei jawlpiak hen la. Tun tâk ah i Bible châng simna topic ding ti ing tai tin, thugen thiam tak tak gual in, i hâtna kipatna ti hi topic in vak kinei leh ti ka ut a. Sau lo di hi a, zo pai ing ding, Pathian gen pan ing ka. Zia Bible ah hin, thachaute chu hâtna pia'n, mi hâtlote a suhat hi a ti. Pathian in ei suhat zing a, hâtna ei pia chu Pathian ahi. Ahi vang a mihing a kihi phat ziakin, ei leh ei kisuang in, i hi theinate, i thil hi theinate, ahiloleh kichaposaknate haw in kidim in, Pathian in hâtna ei piakte kha ama kiang in kipâkthute gen zalo in eima chapona'n a kidim sek a, kei le ka la hi sek a. Tekhinna bangin, mi kua hem khat ka vak enton a, ama hem chun ka muda ziak hem in kikhop lo tite haw le ka bawl ut a. Ka simchâk lo deu ah pat a hung pauchap iang nangawn le mit sing pei lo khop in ka la um kha sek a, Setan a hât ma ma a. Zia gual chun kua hem khat etton a mi ah ka kingak chun Pathian lau ah Pathian hing ho ka hi chun mi ah ka kingak leh chu puk tei tei ding ka hi ti hi ka lungthim in a um a. Ka la kisingsa sek a, zia gen lo ding ka ti sek ahile, zani tak kha Bible en pan ka hi. Zia hi gen lo ding, ei leh ei kigendaw ing chu ka ti sek a, ka ut pua. Ahile bangti hem, tuni zosia zia hi gen tei tei dingin ka um kit a. Pathian thu he le hilo, insung ah naupang cha inle zi i hung nei a, i zite tawh kisuk deu lo ni vai ah, zing kikhopna vai bang ah hung pauchap le mi kising ut lo ing sek ahi, mi chapo, mi lulul a kihi, mi thugente zui ut lo mihing ka la hi sek a kei le, i chu ka hi khialna thupi pen le ahi. Tekhinna in, gari bang chu a pawlam a hoi a hoi in, a sung i mu pua, a sung hi, a engine lam a hoilo ahi thei ahi. Mihing a kihi, i pawlam et ah chun chuvang chu hoi ma ma ing, hât ma ma ing di, i sung lam hi kihelo ahi. i hinna chu sûmpi chomcha hung kilang ah mang kit gual mai lan le i la sau a, a dik ma ma. Sûn ah i nuikhawmpi pi nitâk ah thu chuam dai in a hung sep a, ama kha bei tai ti lamdang i sa. I hinnate kihelo in, eima thahatnate suang in Pathian hinna ei petu, ama ei chawmtu lam ki en lo in, ei le ei a la kisuang kha sek a, kei leh kei le ka la kisuang kha sek a, kisak theina, khut thiamna Pathian ei piakte haw hile, a châng leh insung buai a kihi ziakin khat leh khat in ei kona phat leh, aw phalo tak tak in a la kidawnhu kha sek a, i tia chu hi ka chapona, ka lululnate chu. Zia gual chun kochuam mipite kuama sap le, lululnate, chaponate, kihisaknate neite khan Pathian lam ah kile kit hitin u. I châng 10-na, bung 41-na'n a genna hin, lau him him kin, hun umpi zing ding ka hi ti. Lau lo kei a Pathian i bel ahi chun, thil bangkim i chaunate, i puk ing theinate Pathian in ei lam ei hung delpiak kit intin, ei hung panpi intin, mite doisakna, mite etton tâk i hung hi theina ding Pathian in ei hung umpi ah, ei hung pawl zing thei ding ahi ti i vak gen kit ahi e. Mihing chung ah i kingak lo ding dan chu, mihing chung ah kingate, kochuam lawi upate, ahiloleh board member a dang dang ate, hemkhat ah la kingak ahi chun, puk ngei ngei ding lei. A ziak chu ama le mihing ahi a tit pua, kei le mihing ka hi a tit lo ding ka hi. Ama i muda ziak a hem, bang ziak hem ah chu, kikhopnate ahiloleh ama thuhingate, kipawlkhawmnate i chia lo ding ahi chun, puk ngei ngei ding. A tawpna chu ei chia lona ziak ah ama kha gawtmun va tung pua'n tin, a tung dipa chu eima a kihi sek a, ka la ha bawl a, ziak ah chu mi um khan a ti ka lau a, ken le, kei le ei hil zel unlang, no le kisui unlang, ziate haw hi bawl lo dingin i vak kitil kho kit ahi e. Chun, Daniel khan vak en kit le hen, lamkai chu chan chun chawl tin, Daniel in Jerusalem lam nga a tukvan a hong a Pathian a ko zing zing a, a kidopi kha leng khat ahi, gambung khat ahi. Nebuchadnezzar in tha ding, sakeibaknei kul sung ah selût ding, hâltum ding tiang in vauna a bawl u, sep le seplût ngei u ahi vang in ama'n Pathian ging in, Pathian muang in, Jerusalem lam nga'n nisin leh Pathian a ko zing, Pathian a pâk zing a, sakeibaknei kul a te'n le selût ngei in a la um a. Ahi vang in Pathian in sakeibakneite kha a kamte ka den in, ahiloleh ama mawngmawng kha nailo in a koi a, meipi sung in le a seplût u, meipi sung a selûtte kha mi pathum himaleh, Thagau Thiangtho Lalpa'n a la umpi mi palite gual in a mu a, a samzang ziang le kânglo ah um thei kha, ama'n mite etton ding, mi lal, mi lian mi lalte a la enton lo in, chung ah Pathian a siamtupa he zing in a ko zing zing in, Pathian in ama kha le a la umpi zing ahi. Zia gual ah chun ei le mite enton lo, mite zui lo dingin, chung ah i Pathian, i ho i biak Pathian chu zui chiat le hen thei dingin Pathian in eimate ei puipiak zel hen lang. David in vak gen kit le hen, David ahileh chu ei chawndan vak gen mai leng, a sungpa hing ahi Saul kha, a chanu tawh kichêng, a sungpa'n tha dingin a del a, ahi vang in ama'n zia ti ah khan thagumte sua lo in a hâtnate kha ama chung ah koi ing lo in Pathian a muang a, Pathian a dong zing a, ama chomkim in vak gen leng, ama thattupa ngei thatpa nasan kha le a tha kit khawlaw a, ama'n mi bangti di hem, a mi za dan, ti dan gual in, lal a la hi ziak khan a za, ahi vang in a hina kha enton pua, chung ah Pa Pathian a siamtupa a la enton a, ama doidan ate chia lo in Pathian doidan ate a chia ziakin a lenggamte kha a cha khang tiang in le Israelte lal in a hung pang to pek uh e. Chun, tu tam le gen se lo in, Bible châng mun khat hung sim kit ing ka, Rom bung 14, châng 11 a kipat ah 13 chan hung sim ka tin ka sim. I pen hi Sawlchâk Paul in Rom mite kiang ah lekhathot ahi. Zia ti hi ken le, sawlchâk Paul in Rom mite kiang ah lekhathot a thot gual in, ei veng nuam phai kochuam mite kiang ah i bawn ua â ding ah kei leh kochuam mipite â ding ah lekhathot gual ah ngai dingin hung sim ing ka. Lalpa chun, mi zosia ka ma-âng in bokkhup intiu in, lei zosia leh Pathian pâkchatna pia in a, ti'n sia ka sam ahi, ti zik ahi ngal a. Chutichun i leng un Pathian kiang in eimau umdan chiat kipuang dingin, puang ding i hiu. Ziaziakchun kuama kigensiat tua ta puai tiu. Zia malak ah chun kuama'n suapi ma-âng in a pûkna thei a hem, kipal theina ding a hem, bawlpiak lo dingin kiveng zaw tiu. Pathian in i Bible châng sim uh i chan chiat uh â dingin a lei sawlpiak ta hen. Pathian thu thiangtho i gen uh chu chan tiang chun sawlpiak tiu, gen dik sut um ahi chun i leng uh â dingin Pathian in mal ei sawlpiak ta hen. Te ngaitha zo ta, tun ta, i kikhopnateu, i la sakteu, i lang i thu ngaithâkteu, Bible châng simteu, Pathian in i chan chiat un ei malsawmpiak hen lang. Tu'in la pute khan la khat awl un lang dingin la sai tin, Lalbiakna hun chai ding kisai te. A he zo puai ka lungthim in, ei hepina let dan hi mak ka sai. Gensen di gual ei puai. Lalpa'n ei hepina hi, van lalchutpha hun taisan in, bawng an piakna hunteu a huap lian hi a hepina'n. Pi leh pu a kipat hita, kei tiang chan a hai nailo in, tunung ah hung piang kit kit ding tiang ua. A hepina ziak a dam in nuam tak chan i khawsa sek ua. Ei thawksik thawk bep hilo in, lei lam maljawlna'n ei buksa nalai. Gensen ding gual ei puai, Lalpa'n ei hepina hi. A hepina ziak a dam in nuam tak chan khawsa sek ua. Ei thawksik thawk bep hilo in, lei lam maljawlna'n ei buksa nalai. Ka Pau van a um, la min za in, la gam hung tung hen, na doi gual van mi hi gual un, leng in le hi hen. Nisin ka nêk hun ei pia'n, ka chung ua thilkhialte ka ngaidam sek gual un, nang le ka thilkhialna ka ngaidam in, thepna ei lut kin a, migilo lak in ei hukdam lo a, gamte, thiltheinate, lopinate kumtuang a hi. Amen.